Гьали, къардашлар, иншааллагь рагьман, бизге гелген къонакъланы арасында Атлан авулну имамы бар, Жабрайыл гьажи. О да хыйлы йыллар бола Атлан авулда имам болуп ишлейген. Шо Жабрайыл гьажиге де сёз бермеге сюебиз гьали, иншааллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, мунда оьтюлюп болагъан мажлисни. Аллагьу Таала шу сыйлы мажлис булан оьзге яман, гьарам мажлислени жувагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьар бир муъмин адам, Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инанагъан адам Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймеге тарыкъ, къардашлар. Жанындан да, къанындан да артыкъ, малындан да, авлетинден де. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар Бухариде: «Сизин биригизде иманыгъыз камил болмас, гьатта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны жанындан да, къанындан да артыкъ сюймей туруп», — деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьаблары нечик сюе болгъан, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы болгъан Савдат деп айтагъан. Къазаватгъа чыкъгъан заманда бу Савдат деп айтагъан асгьабасы сыдра-сыдра болуп эретургъан вакътиде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Сыдраларыгъызны тюзетигиз», — деп буюргъанда, Савдат бир абатын алып алгъа багъып чыкъды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бирдагъы керен буюргъан: «Сыдраларыгъызны тюзетигиз», — деп айтып. О заманда Савдат бирдагъы керен сыдрадан абатын алгъа багъып чыкъды дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гелме де гелип, къолуну таягъы булан Савдатны къурсагъына тюртюп, сыдрагъа гийирди деп айта. О заманда Савдат айтды дей: «Я Расулаллагь, Аллагь сени гьакъ булан йиберген, мен къайтарышын этме сюемен», — деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Эт дагъы», — деп къолуна таягъын берген заманда, оьзюню къолуну таякъны, айтды дей Савдат: «Я Расулаллагь, мени гёнюме тийди, сени буса уьстюнгде опурагъынг бар», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам опурагъын гётерген вакътиде Савдат барып, тобукъ артына туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къурсагъындан оьпдю деп айта. О заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан: «Я Савдат, мен не зат гёремен сенден?» — деп айтды дей. «Я Расулаллагь, бугюн мен шагьит болуп оьлсем, дюньядан гетсем, мени ахырынчы этим сагъа тийгенни сюер эдим. Сагъа тийгенни билип, магъа, иншааллагь, Фирдавсуну женнетлери болар деп айтып, умут этип, мени этим сагъа тийгенни сюеген саялы этдим», — деп айтды дей. Къарайыкъ, къардашлар, бу сюювге. Нечик буса да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны ахырат ёлда сама оьбюп, шу къасапма оьпмесем оьбейим деп айтып, ёлуна тюшген, къардашлар. О кепде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Савбан деген асгьабасы гиччиден берли Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа къуллукъ этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдында оьсген яш Расулуллагьны гёрмеген заманда гьашыкълыкъдан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бети саргъылт болду деп айта. Пайхаммарны гёрген заманда айтды: «Я Расулаллагь, сагъындынг чы», — деп айтып, Пайхаммаргъа айтгъан. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан: «Я Савбан, бу сени бетинг неге алышынгъан? Неге мунча саргъылт болгъан сени бетинг?» — дегенде, «Мени аз заман дюньяда гёрмей тургъан саялы саргъылт болгъанмы?» — деген заманда: «Я Расулаллагь, дюньяда сени гёрюп боларбыз аз заман къалгъанда, ахтарып сени. Амма дюньядан гетген заманда сен женнетде оьр-даражаларда болурсан, мен къайда болурман?» — деп айтып, пашман болуп токътады деп айта. Дюньяда бир аз заман гёрмеген заманда мени бетим бу кепде алышына буса, женнетге гирген заманда сени гёрмей тургъан мен болурманмы дагъы деп айтды дей. О заманда Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберип, Къуран аят тюшюрдю деп айта. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم. Бу Къуран аятны маънасы, къардашлар, Аллагьу Таала айта: ким Аллагьгъа да ва ону элчиси Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа тынглавлу болса, мутиъ болса, ол адам женнетде пайхаммарлар булан бирче, элчилер булан бирче, шагьитлер булан, салигьинлер булан, яхшы адамлар булан бирче болур. Оланы булан женнетде къурдаш болмагъы нечакъы да яхшыдыр деп айта Аллагьу Таала. Шу Къуран аят тюшген заманда Савбанны юреги тынчайды дей, оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюегени оьзю булан бир женнетде этегенге деп айтды дей. Аллагь насип этсин шу къайдада Расулуллагьны сюймеге барыбызгъа, къардашлар. Ислам дин гелген заманда Макка шагьарда, биз барыбыз да билебиз, англагъанбыз, Байтуллагьны дёрт де къырыйында 360 ханч болгъан, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам динни ачыкъдан чакъыргъынчагъа Абубакар Сыддыкъ уллулардан биринчилей иман салгъан, къардашлар. Ол Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны нетип разилигин алайым деп айтагъан уллу асабасы болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Байтуллагьны алдына барма да барып, сужда этген вакътисинде, Байтуллагьны алдына токътагъан вакътиде Макканы къурайшлары, Макканы капирлери гелип Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къыйнама башлады деп айта. Гьатта гелип бири аягъындан елкасына басды дей. Оьзгеси гелип Пайхаммарны опурагъы булан букъма башлады. О заманда Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа болуп турагъан зулмуну гёрген заманда барып теберип тайдырды деп айта уьстюнден барысын да. Айтма да айтды дей: «Я къарасы, этеген недир? Бу адам бирликге чакъырагъан, Аллагьны рагьматына чакъырагъан адамгъа бу зулмуну этмеге сизге яраймы?» — деп айтгъанда, Расулуллагьгъа чыкъгъан ачувун, оьзлени къолуна гьакимлик гетип къала деп айтагъан чыкъгъан ачувлугъу Расулуллагьгъа бакъгъан якъда Абубакар Сыддыкъны тюйме башлады дей. Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьуну шончакъы да бек тюйдю деп айта. Тюйгенине къанмай, Утба, Валид минме де минип Абубакар Сыддыкъны тёшюне де, аякъ гийимин де чечип, тюйме башлады деп айта. Шончакъы да бек тюйдю деп айта. Танавун да, бетин де айырып болмайгъан кюйде этди деп айта, къардашлар. Иришген этип, аягъы булан аякъ гийимин тюйюп чечген, къардашлар. О заманда Абубакар Сыддыкъны тухуму жыйылма жыйылып, дыгъар чыгъарагъан вакътисинде, эгер Абубакар йимик адам бизин арабыздан гечинсе, Къурайшланы арасындан, Утбаны тухумундан, Валидни тухумундан Абубакаргъа тийишли адамны биз де оьлтюрербиз деп айтды дей. Абубакарны тухуму Бану Тамим шей дыгъар чыгъарып турагъанда, Абубакар разияллагьу ангьу эси гелген вакътисинде айтгъан сёзлери, къардашлар, биринчилей: «Магъа ким этди муну? Магъа бу гьалны ким салды? Ким саялы болду?» — деп айтмагъан. «Къайда Аллагьны элчиси? Аллагьны элчиси нечикдир? Аллагьны элчиси зарал сама бола алмадымы?» — деп айтып, айтгъан биринчи калималары. Амма оьзюню бетинде, къардашлар, гёзюнде, танавунда айырып болмайгъанча яралары болгъан заманда да, оьзюню унутуп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бакъгъан сюювю нечик артыкъ болгъан. Барып Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрмей туруп, оьзюню авуртгъан яраларын билмеди деп айта Абубакар Сыддыкъ. Оьзюню яраларын унутуп алды деп айта барысын да. Гёрген заманда яраларын билди деп айта барысын да. Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан Маккадан Мадинагъа гьижрат этген заманда барып Савру деп айтагъан тавну анагъына гирди деп айта. О анакъгъа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гиргинчеге гирип, Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу уьстюндеги опуракълары булан тешиклени бегитди деп айта бары да. Бир тешик къалды деп айта. Ол тешикге де оьзюню таманын тийдиртип гирди дей анакъны ичине. Макканы къурайшларындан къачып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Абубакар Сыддыкъны тизине аягъын да салып, тизине башын салып ятды деп айта. Абубакар Сыддыкъны аягъы буса тешикни бегитген гьалда эди дей. Къарагъыз, къардашлар, аламны бийи, юреклерибизни къуванчысы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин тизибизде ятгъан буса, бизин гьалыбыз нечик болма герек эди? О заманда Абубакар Сыддыкъны разияллагьу ангьу гьалы нечик эди экен? Абубакар Сыддыкъ къайда эди экен о вакъти, къардашлар? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню тизинде ятып юхлайгъан заманда. О заманда Абубакар Сыддыкъны аягъына йылан къапды деп айта тешикден. Йылан къапгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны юхусундан уятып къойма яраймы? Аягъымны йылан къапгъан деп айтып, тебренмеди деп айта Абубакар. Гьатта йылан къапгъаны къаркъарасындан чыкъгъан заманда къаркъарасындан сувукъ басгъан тери Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бетине акъды дей. О заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айыкъгъан заманда: «Я Умар, я Абубакар, не болгъан сагъа?» — дегенде, «Аягъымны йылан къапды», — деп айтды дей. Гёресиз, къардашлар, аягъын йылан къапгъан заманда да юхусундан тургъузмагъан Расулуллагьны. Оьзюне зарал болуп турагъан заманда да Расулуллагьны юхусун артыкъ гёрген, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тюкюрюгюн тийдирди деп айта йылан къапгъан ерине, токътады деп айта агъусу шо ерде, къардашлар. Оьзю Маккадан Мадинагъа етишип барагъан заманда Абубакар айта разияллагьу ангьу: «Мен бек сувсап эдим. Сувсапгъа яллай эди ичим», — деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сют табып гелген заманда бир къуртлама чий сют болгъан, къардашлар. «Мен оьзюм ичмей, Расулуллагьгъа бердим», — деп айта саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да ичди тойгъунчагъа бир къуртлама сютден, къардашлар. Сонг мен де ичип тойдум дей, Пайхаммарны берекети гелип. Къарагъыз, оьзю сувсап буса да, Расулуллагьны айын этген, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гьашыкълыгъындан. Макка шагьар бусурманланы къолуна гелген заманда Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьуну атасы Абу Къугьафа бусурман болмагъан, къардашлар. Сокъур уллу къарт гиши болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ягъына Абу Къугьафаны гелтирген заманда уланы Абубакар, Пайхаммар айтды дей: «Я Абубакар, мунча уллу адамны, гёзлери де гёрмейген, мени уьстюме гелтирмесенг ярамайдымы авур этип? Мен гелердим чи ону уьстюне», — деп айтды дей. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтды дей Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьу: «Я Расулаллагь, сени уьстюнге гелмеге тийишли мени атамдан оьзгелер де, сенден артыкъ гиши ёкъ, сени авур этме тарыкъ тюгюл муну уьстюне гелмекге», — деп айтды дей. Атасы иман шагьадатны гелтирип, бусурман болгъан заманда, къардашлар, Абубакар Сыддыкъ гёзьяш тёгюп йылама башлады дей. Умар, Али, Осман асгьаба гелип къутлады деп айта Абубакар Сыддыкъны разияллагьу ангьуну. «Атанг бусурман болду. Жагьаннам отундан къутгъарылды. Сагъа уллу сююнч, дагъы артыкъ сююнч гюн болурму сагъа?» — деген. Абубакар Сыддыкъ дагъы да йылаву гючлю болду дей. Сорады деп айта асгьаба: «Я Абубакар, бу йылав недир?» — деген заманда, Абубакар айтды дей: «Мени атамны орнунда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сакълагъан агъасы Абу Талип бусурман динни алгъан эди буса, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сююнчю артыкъ болажакъ эди. Расулуллагьны сююнчю мени сююнчюмден артыкъ магъа», — деп айтды дей. Атасы бусурман болгъандан да артыкъ, оьзюню сююнчюсюнден де артыкъ, Расулуллагьны сююнчюсюн артыкъ ойлашгъан, къардашлар. Аллагь насип этсин бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны шу кепде сюймеге, къардашлар. Биз бизин яшларыбызны сюйдюрсек, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гиччиден башлап, Расулуллагь къайда тувгъан, къайда гёмюлген, нече агьлюсю болгъан, нече авлети болгъан, сююмню биз оланы юреклерине салсакъ, ол яшларыбыз бизин рагьмулу болур. Расулуллагьгъа бакъгъан якъдагъы гьикаятланы, хабарланы айтсакъ, о яшларыбыз бизге бакъгъан якъда сююмю артар. Ата-анасындан гелген сююмю Расулуллагьгъа бакъгъан якъы сайлы, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гечинген заманда Мадина шагьарда, къардашлар, Кёп асгьаблар Пайхаммар гечинген саялы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан кёп заманын оьтгерген саялы Мадина шагьарда, Пайхаммар оьзлени ягъында ёкълугъун билген заманда, йылавун токътатып болмай болгъан, къыйын болгъан Мадина шагьарда яшамагъа, къардашлар. Оьзлени сююмлю Гьабиб гетген саялы дюньядан, кёп асгьаблар гетди деп айта эки якъдагъы юртлагъа. Арасындан, эки якъдагъы юртлагъа гетген арасындан Билал асгьаба, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны биринчи намаз чакъырагъан будуну, оьзюню сатып алгъан Абубакр Сыддыкъ разияллагьу ангьу. Ол Билал асгьаба ислам динге гелгинчеге, къардашлар, оьзюню сакълап, оьзюню бийи ол къул заманда айта болгъан: «Я къара, сен ислам динге гелгинче бир къоркъачакъ адам эдинг. Ислам динге гелген заманда бу игитлик сагъа къайдан гелди?» — деген. «Пайхаммарны сюймекликден гелди», — деп айтды, къардашлар. Шол Билал асгьаба разияллагьу ангьу Мадина шагьардан оьтюп гетди дей, гёчюп. Сирияны Дамаск шагьарны ягъасында яшады деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дюньядан гетгенде Мадина шагьарда яшап болмайгъанлыгъына. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам тюшюнде гёрюнюп Билалгъа айтды дей: «Я Билал, мени уьстюме зияратгъа гелме сагъа заман болмагъанмы?» — деп айтды дей. О заманда, эртен болгъан заманда, уьягьлюсю гёре Билал асгьабаны, ебирин жыйып айлана, «Не этесен?» — деп сорагъан заманда, айтды дей: «Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тюшюмде гёрдюм, оьзюню уьстюне зияратгъа чакъырды», — деп айтды дей. Къарагъыз, къардашлар, «Пайхаммарны тюшюмде гёрдюм», — деп айтды дей. Кимге буса гёрюнеми? Гьашыкълыкъ болмаса, сююв болмаса Пайхаммаргъа бакъгъан якъдагъы. Пайхаммарны уьстюне баргъан заманда, къабуруну къучакълап, Билал асгьаба йылама башлады дей, гёзьяш тёгюп. Гелип Умар асгьаба айтды дей: «Я Билал, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам девюрюнде айт, минип намаз чакъырчы бизге», — деп айтды дей. О заманда Билал айтгъан: «Я Умар, шу намусну мени бойнума салма. Алдын гелип намаз чакъырып битген заманда барып мен: „Я Расулаллагь, намаз болду“, — деп айтадым. Гьали Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гечинген чи, дюньяда ёкъ чу. Шо къыйынлыкъ мени уьстюме салма. Айтып болмажакъман мен, къычырып болмажакъман намаз», — деп айтып айтды дей Умар асгьабагъа. О заманда Гьасан, Гьусейин гелди дей: «Я Билал, уллу атабызны заманында йимик намаз чакъырып тиледи», — деп айта Билал асгьаба. Билал асгьаба бир къабурну къысып къучакълай, бир Гьасан, Гьусейинни къысып къучакълай, къардашлар. О заманда да айта болгъан Билал асгьаба: «Я къары, сизден гелеген арив атир ийис, сизин уллу атагъыздан гелеген ийис», — деп айтып, къысып къучакълап йылай болгъан Гьасан, Гьусейинни. Бирдагъы керен айтгъан заманда Гьасан, Гьусейин намаз чакъыр деп айтып, Билал айтгъан деп айта: «Мен сизден алдын гелип Умар асгьабаны къайтаргъан эдим. Сизин къайтарсам, тангала къыямат гюн Расулуллагьны бетине нечик гётерилип къарарман мен? Сизге отказ этсем, огъар мен нечик къарарман бетине?» — деп айтып, минип намаз чакъырма башлады деп айта Билал асгьаба разияллагьу ангьу. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп айтгъан заманда Мадина шагьардагъы халкъ бирден токътап къалды деп айта, къардашлар. Бирден токътады дей Мадина халкъ. Къарап, Пайхаммарны девюрюнде намаз чакъыра тура чы деп айтып. Бирдагъы керен «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деген заманда бары да халкъ Иса пайхаммар тирилгенде йимик, бизин пайхаммар да тирилген деп айтып, масжитге багъып чыкъма башлады деп айта. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деген заманда базардагъы халкъ, орамдагъы халкъ бары да чыкъды дей масжитге багъып. «Расулуллагь тирилип къалгъан, Расулуллагь тирилип къалгъан» деп айтагъан барыны авзундагъы калимасы булан. Бирдагъы керен «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деген заманда къыргъа чыкъмайгъан арап жагьил къызлар да межитге багъып чапды деп айта барысы да. «Ашгьаду анна Мугьаммадан Расулуллагь» дегенде Умар асгьаба, Билал асгьабаны авзуна Мугьаммат деген тавуш гелген заманда, Мугьаммат деген ат гелген заманда, шо «Ашгьаду анна Мугьаммадан» деген заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, намаз чакъырып болмай тюшдю деп айта. Йылаву тыгъылмакълыкъдан, къардашлар. Шончакъы да сююмю артыкъ. Мугьаммат деген тавуш гелген заманда авзуна намаз чакъырып болмай тюшдю дей. Мадина шагьаргъа дагъы къыйынлы гюн ёкъ эди, Пайхаммар дюньядан гечинген сонг, шо гюнден артыкъ деп айта. Къарагъыз, къардашлар, бугюн бизин къырда намаз чакъыра. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа намаз чакъыргъан заман намазгъа толу кюйде жавап бермей къалабыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатларын толу кюйде этмей къоябыз. Гьатта шонча къатты ратиба суннатлагъа да къайырмаслыкъ этебиз, къардашлар. А бу асгьаблар нечик эте болгъан? Аты эсгерилген заманда йылавун токътатып болмай болгъан, къардашлар. Оьзю Билал асгьаба дюньядан гетеген заманда уьягьлюсю йылай болгъан. Билал асгьаба айтып болгъан: «Ва тараба, уллу сююнч магъа, мен бугюн Пайхаммар булан ёлугъаман, Абубакар, Умар булан ёлугъаман», — деп айтып, сююне болгъан дюньядан гетеген заманда. Аллагь насип этсин барыбызгъа да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай сюймеге, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гьашыкълыгъыбызны гётермеге барыбызны да. Ону суннатын къатты юрютегенлерден болмагъа барыбызгъа Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.